A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix zien maaih cong-mengh nyei mienh. Zien maaih cong-mengh nyei mienh se dongh haaix nyungc mienh? Liuz meih ganh ni, meih funx gorngv cong-mengh se dongh haaix nyungc? Cong-mengh nyei mienh fai mienh guai mienh se dongh haaix nyungc mienh? Aav dangh mbuo maaih mangc gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv hello. Loz-hnoi mienh maaih deix ninh mbuo gorngv a'nziaauc fai ninh mbuo hemx doic, ninh mbuo gorngv, Da'yie pitv meih naaic hello aqv. Da'yie zoux yietc nzuqc bun meih naaic hello ndortv mi'aqv. Gorngv taux hello mv joux waac, mv norm hoc se mbuo gorngv benx waac-beiv. Hello se benx mbuo nyei jaang. Da'faanh gorngv yietc nzuqc meih naaic hello nor, bun cing gaax da'yie yietc nzuqc meih naaic jaang wuov nyungc wuov. Mv baac ninh mbuo mv gorngv jaang oc, ninh mbuo gorngv hello. Naaiv se mbuo mienh nyei waac-beiv. Mbuo mv zuqc zuotc yaac mv zuqc gorngv oc, weic zuqc naaiv se benx hnangv jangx ciouv deix nyei waac nor. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc, liuz mbuo maanc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deic nyuoqc. Mbuo maaih deix muangx Saadaan nduoh, maaih gamh nziex ndortv deic nyuoqc, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangv longc hatc maaz nyei jauv. Maaih bung youh yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh fungx, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Ziouv, Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deic nyuoqc. Baac maaih deix muangx Saadaan nduqc, maaih gamh nziex ndortv deic nyuoqc, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maiv nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangh longc hatc maaz nyei jauv. Maaih bung hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux. Nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh bung, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux za'gengh zien maaih cong-mengh nyei mienh. Dongh haaix nyungc mienh mbuo funx gorngv m'dauh mienh za'gengh guai, m'dauh mienh nyei cong-mengh za'gengh longx, cong-mengh hlang, mbuo hnangv haaix nor funx? Meih funx daaih haaix nyungc mienh se benx cong-mengh nyei mienh? Cong-mengh nyei mienh se benx ndo waac laengz muangx mienh njaaux nyei mienh. Maaih deix mienh gorngv, mbuo naaic guai maaih jienv cong-mengh aqv, ndongc naaiv nyei hiuv, hnangv deix nor oix zuqc bun mienh njaaux, hnangv deix nor oix zuqc bun mienh gorngv mbuo, mbuo ganh hiuv mbuo ganh haih. Mv baac za'gengh zien guai nyei mienh naaic laengz bun mienh njaaux. Njaaux cong-mengh nyei mienh aengx bun ninh mbuo jaa guai jienv mingh. Laengz bun mienh baav, laengz bun mienh donv mbuo, liuz mbuo ganh yaac mv dingh liouh nyei hoqc hiuv jienv mingh. Naaiv se maaih cong-mengh nyei mienh. Cong-mengh nyei mienh gunv zoux gunv guai, gunv zoux gunv hiuv camv. Mienh hngongx mienh se dongh wuov mienh njaaux mv duqv, baav mv duqv, kuatv mv duqv yietc joux. Mv nyungc mienh nyei cong-mengh daic mi'aqv. Ninh nyei wuonh zaang nyanv mingh mv haih hlo, weic zuqc mv maaih haaix dauh njaaux duqv. Cong-mengh mienh se dongh wuov laengz bun mienh njaaux yaac muangx mienh nyei waac wuov dauh. M'dauh se benx cong-mengh nyei mienh. Aengx maaih yietc nyungc cong-mengh mienh se dongh wuov ninh haih bun duqv longx nyei caux waaic nyei bun duqv cing. Ninh hiuv duqv gorngv mv nyungc se horpc, mv nyungc se maiv horpc. Ninh buatc nyei gorngv mv nyungc zeiz nyei, mv nyungc maiv zeiz. Mv nyungc mienh yaac benx yietc nyungc cong-mengh nyei mienh. Mv gunv ninh duqv longx fai duqv ciouv, ninh yaac mv guaix. Ninh manc-manc hoqc jienv mingh, zorc jienv mingh, liuz bun ninh ganh hlo jienv mingh. Hnamv nyei jauv oix zuqc gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Naaiv se benx cong-mengh nyei mienh. Aengx maaih cong-mengh nyei mienh yietc nyungc dongh ninh mbuo zanc-zanc zoux nyei se, ninh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv guaix mienh. Ninh mbuo manc-manc haih hnamv duqv tong, yaac haih mbenc duqv sung nyei jiex mingh. Naaiv se benx cong-mengh nyei mienh. Weic zuqc mbuo mienh aah, maaih sic fai buangh zuqc sic, nyungc-nyungc sic ninh haih cuotv daaih, aav dangh ninh haih jiex mingh. Ninh mv maaih haaix nyungc sic yietc liuz caux mbuo yiem. Liuz mbuo yaac mv haih yietc liuz sekv-sekv nyei yiem, mv maaih haaix nyungc sic daaih. Sic ninh daaih liuz, sic ninh aengx jiex mingh. Cong-mengh nyei mienh ninh ganh haih hnamv. Liuz haaix nyungc sic horpc zuqc hnangv haaix nor mbenc, ninh ziouc ei jienv leiz, ei jienv horpc nyei jauv manc-manc mbenc sung mingh. Naaiv se benx maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh benx maaih cong-mengh yiem maanc sic. Yiem ninh mbuo yiem laamz nyei maengc, ninh mbuo yaac haih mbenc, haih zoux duqv sung nyei jiex mingh. Ninh mbuo nyei maengc haih maaih yietc nyeic, zoux daaih mv zeiz forqv nzengc fai nyauv nzengc. Ninh mbuo haih bun duqv cing, haih mangc duqv cuotv haaix nyungc jienv nyei, haaix nyungc maiv nangc jienv, haaix nyungc gauh longc jienv. Liuz nyungc baav mbuo bun ninh jiex duqv, nyungc baav mbuo zuqc zoux dangh sung. Maaih cong-mengh nyei mienh haih samx naaiv nyungc jauv, yaac haih zoux duqv sung nyei. Cong-mengh nyei mienh se zanc-zanc oix hoqc siang nyei cong-mengh. Ninh mbuo mv dingh liouh nyei hoqc jienv mingh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv za'gengh longx haic. Ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo mienh haaix zanc yaac baac, da'faanh mbuo hnamv taux gorngv, mv zuqc hoqc lorqc, hiuv mi'aqv. Maiv zuqc gorngv, yie haiz jiex nyei, yie hiuv nyei. Da'faanh mbuo hnamv daaih yie hiuv nyei, yie haih mi'aqv. Nor bun cing gorngv meih haih nyei jauv, meih hoqc nyei jauv ziouc dingh njiec aqv, mv haih mingh wuov douc aqv. Mv baac dongh waac ninh mbuo oix hoqc nyei mienh, mv gunv ninh mbuo haiz jiex mv baac ninh mbuo aengx oix muangx nzunc. Weic zuqc mbuo mienh njaaux naaic ninh mv fih hnangv lorqc. Daaih dongh wuov nyungc jauv mv dauh njaaux gorngv nyungc, mv dauh ganh njaaux aengx ninh maaih nyungc gorngv. Se gorngv mbuo mv ceng-hlo mv zoux maux nyei mienh, mv gunv yie haiz jiex 10 nzunc, aengx maaih mienh daaih njaaux yie yaac aengx muangx. Muangx gaax nziex mv maaih camv yaac maaih zoqc nyei, dongh wuov benx siang nyei mbuo mv gaengh haiz jiex. Nziex maaih nduoh nyungc ninh mbuo gorngv daaih yie haiz liuz aqv, mv baac yie aengx duqv nyungc siang nyei daaih tipv jienv. Mv nyungc mienh nyei cong-mengh naaic ninh maiv haih zitc, ninh yaac mv haih zoqc jienv njiec, ninh kungx haih gunv zoux gunv camv hnangv. Hnangv ninh mbuo beiv taux mbuo mienh nyei zaanv. Se gorngv mbuo nyei zaanv naaic mbuo haaix zanc yaac mv kangv bun mienh dox wuom, mv kangv bun mienh jaa ga'naaiv. Mienh haaix zanc oix dox njiec nor mbuo gorngv mbuo zaanv buangv mi'aqv, mv zuqc jaa gaux aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo hoqc hiuv nyei jauv ziouc haih dingh, ziouc haih gangh mingh, mv haih aengx jaa camv fai butv jienv mingh wuov douc. Mv baac se gorngv mbuo mienh, mbuo haaix zanc funx gorngv, nyei zaanv naaiv yie maaih jienv nyei ziangh hoc yie zuqc gaanv longc. Longc liuz aav dangh maaih mienh aengx daaih jaa yie ziouc aengx zaeng jienv, mienh bun mbu'ziex yie longc nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, ninh ziouc haih jaa jienv mingh, butv jienv mingh, zoux bun mbuo nyei cong-mengh naaic, za'naaic haaix jangx gunv zoux gunv jaa camv, liuz gunv zoux ninh jaa cuotv jienv caax mingh, nqoi jienv biangh mingh, cuotv jienv biouv mingh. Weic zuqc mbuo mv dingh liouh nyei hoqc hiuv zeiz nyei saah, mbuo zuqc benx naaiv nyungc mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh, ninh se haih zoux duqv horpc. Ninh longc ga'naaiv yaac longc duqv horpc. Ninh caux mienh ninh yaac hiuv duqv hnangv haaix nor caux. Ninh longc ziangh hoc ninh yaac hiuv duqv hnangv haaix nor longc. Dongh naaiv nyungc mienh yaac maaih hnyouv caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih cong-mengh nyei mienh se mv zeiz daan hoqc hiuv sou nzaangc nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo zuqc hoqc hiuv mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv, mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh oix zuqc zoux haaix nyungc mienh. Mbuo yaac mv zeiz kungx gorngv oix njaaux mienh hnangv, mbuo ganh yaac a'hneiv bun mienh njaaux mbuo. Za'gengh maaih cong-mengh nyei mienh se mv zeiz kungx gorngv duqv ndui waac, kungx gorngv njaaux mienh hnangv, mbuo ganh zungv mienh njaaux mv duqv. Ninh nyei waac caux ninh zoux nyei sic, nyungc-nyungc dongh ninh hnamv nyei jauv, mbuo buatc liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mv dauh mienh se benx haaix nyungc mienh. Njaaux 100 nzunc mv baac se gorngv mbuo maiv kangv fai mbuo mv ndongc ninh mbuo, mbuo yaac oix zuqc aengx hoqc jienv mingh. Naaic gorngv njaaux 100 nzunc mv baac mv ndongc mbuo dongz buoz zoux yietc nzunc. Buatc mienh zoux 10 nzunc yaac mv ndongc mbuo ganh seix zoux yietc nzunc nyei camv. Hnangv naaic cong-mengh mienh se mv zeiz dongh waac hoqc duqv sou nzaangc hlang nyei mienh, mv zeiz gorngv zuqc zoux domh jien nyei mienh, zoux zungx nyei mienh hnangv. Mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh haih maaih cong-mengh. Mbuo yiem biauv dorh gu'nguaaz, dorh guaax fun nyei mienh yaac haih maaih cong-mengh. Mbuo zoux nyungc-nyungc gong, mbuo zungv haih maaih Ziouv nyei cong-mengh. Cong-mengh naaiv maaih daaih tengx mbuo ganh, yaac tengx zuqc deix yietc hlen nyei mienh. Cong-mengh se mv zeiz maaih daaih sai-liangx mienh, mv zeiz maaih daaih ceng mbuo ganh, mv zeiz maaih daaih weic mangc piex ganh dauh. Mv baac cong-mengh bun mbuo haih yiem naaiv seix zaangc caux mienh camv yiem duqv njiec, caux mienh camv haih horh norh nyei yiem. Ging-Sou gorngv, weic bun mienh hiuv duqv cong-mengh caux njaaux nyei waac, yaac bieqc hnyouv tengx mienh mengh baeqc nyei waac. Cong-mengh se bun mbuo za'gengh zien nyei hiuv duqv zien nyei caux maiv zien nyei. Cong-mengh haih zoux bun mbuo caux mienh juangc jienv gong zoux, caux mienh juangc jienv jauv mingh. Cong-mengh yaac haih zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc, haaix nyungc maiv horpc, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc se benx wuonh zaang, haaix nyungc se benx ceng haaix baac buang nyei. Cong-mengh zien nyei gorn fai gorn-nyuonh se yiem Ziouv daaih. Ging-Sou gorngv, mbuo taaih Ziouv, mbuo ziouc benx maaih cong-mengh nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, mbuo maaih Ziouv nyei wuonh zaang, yiem naaiv baamh gen nyei cong-mengh mbuo ziouc duqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo zorqv Ziouv cuotv mingh, mbuo kungx maaih baamh gen nyei wuonh zaang, m'daaih dorngx mbuo mv maaih gorn-ndoqv. Cong-mengh haih dorh mbuo nyei maengc, haih dorh mbuo mbenc sic, haih dorh mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic yiem. Cong-mengh nyei auv haih zoux cuotv ziex nyungc banh zeic, haih zaangv jienv ninh nyei nqox nyei mengh, haih zaangv jienv domh mienh nyei mengh, yaac haih beu jienv fu'jueiv nyei mengh. Cong-mengh yiem sieqv dorn, ninh maaih hnyouv ceix ninh ganh nyei jaa. Ninh yaac maaih hnyouv nzie laangz zaangc nyei mienh. Ninh yaac maaih hnyouv tengx jiemc kouv ga'naanh nyei mienh. Cong-mengh se mv zeiz yiem mbuo doqc sou hlang, mv zeiz yiem mbuo duqv mingh yiem janx nyei dorngx daaih lauh, mv zeiz gorngv yiem mbuo ziangh duqv gauh nzueic. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv heuc mbuo mv zuqc mingh hoqc sou, mv zuqc mingh caux janx hoqc cong-mengh nyei jauv oc. Naaiv ninh se mv fih hnangv. Mbuo oix zuqc mingh, mbuo oix zuqc hoqc. Mv baac gorngv taux za'gengh zien cong-mengh se mv zeiz yiem nyungc dorngx daaih. Mv baac yiem mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo taaih Ziouv, mbuo ziouc maaih zien nyei cong-mengh. Cong-mengh nyei mienh se haaix zanc maaih mienh gorngv taux, haaix zanc maaih mienh oix njaaux, ninh yaac za'gengh laengz muangx, naaiv se benx cong-mengh nyei mienh. Mv baac mbuo nzengc-nzengc camv mbuo buatc mienh se hnangv haaix nor? Haaix nyungc dongh ninh haiz jiex, mienh yietv jiez gorn gorngv hnangv, ninh ziouc liemh zeih gorngv aqv. Ov, naaic yie haiz jiex nyei. Ziangh haaix ziangh haaix haaix dauh njaaux liuz yie wuov? Naaiv mbuo jiex jaang gorngv mbuox mienh gorngv, yie mv maaih cong-mengh. Mienh njaaux nyei jauv hnangv ih zanc yie yiem naaiv gorngv, yie ganh yaac gorngv jiex ziex nzunc. Mbuo muangx mienh gorngv yaac gorngv daaih camv dauh aqv. Yie hnamv daaih maaih camv laanh mienh yaac gorngv taux mv deix jauv. Mbuo haiz duqv ziex baan mi'aqv. Dauh baav nor haiz liuz mv baac aengx muangx jienv nyei, weic muangx jienv mingh mangc gaax, mbuo hiuv nyei caux ih zanc ninh oix gorngv nyei maaih haaix nyungc dongh waac mbuo aengx duqv daaih, mbuo mv gaengh haiz jiex fai, fai mbuo mv gaengh hiuv jiex benx siang nyei mbuo zuqc hoqc nyei jauv. Se gorngv mbuo benx cong-mengh nyei mienh, mbuo ziouc laengz muangx. Mv baac mv maaih cong-mengh nyei mienh ninh zungv mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx cong-mengh, oix bun ninh hnangv deix nor muangx. Ninh dongz sin hnangv ninh daaih mbanx nqorngv hnangv, dongz sin ninh daaih huangx buoz. Mienh gorngv hnyouv ninh zungv mv muangx aqv. Mv muangx gorn, mv muangx baengx, mv muangx dauh, mv muangx mbiuic. Gengh zien nor, Ging-Sou gorngv taux cong-mengh naaic yiem haaix ndau yaac maaih. Yiem ndau ndaamv-jauv yaac maaih, yiem ndau laangh horngc yaac maaih, yiem wuov jiex ndeic-dauh yaac maaih, ndeic-jieqv yaac maaih, yiem wuov jiex mbuo nyei liangx-luic yaac maaih, yiem wuov ndiev hei yaac maaih. Cong-mengh se yiem gormx norm-norm dorngx. Ninh zuov jienv maaih cong-mengh nyei mienh mingh lorz duqv buatc ninh. Guai nyei mienh aac, se gorngv mbuo mingh caux ninh mbuo nziaauc, ninh mbuo mangc nyei jauv caux mbuo mangc nyei jauv mv fih hnangv. Ninh mbuo buatc haih njaaux duqv ninh mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo mangc saeng-kuv haih njaaux mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo mangc norqc yaac haih njaaux duqv mbuo nyei maengc. Nzunc baav mbuo mangc laangz zaangc nyei mienh yaac haih njaaux duqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv, Cong-mengh yiem gormx norm-norm dorngx. Da'faanh mbuo heuc ninh, mbuo zungv lorz duqv buatc ninh. Mbuo mv heuc ninh, ninh zungv yiem wuov heuc jienv mbuo, zuov jienv mbuo. Mv baac yiem gorngv meih laengz nyei fai mv laengz hnangv. Mv baac za'gengh zien cong-mengh se zanc-zanc yiem ndau zuov jienv mbuo, oix bun mbuo muangx ninh. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo yaac mv laengz muangx, mbuo ziouc benx mv maaih cong-mengh nyei mienh. Loz gorngv taux cong-mengh se hnangv dauh m'sieqv dorn yiem ndau jaai-horngc heuc, yiem ndau domh zuangx zaamc longc qaqv heuc mbui nyei, yiem ndau nangc nyitc nyei jaai-horngc yaac qaqv heuc bieqc zingh gaengh nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc nyei mienh, mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc hiuv taux gorngv hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor mingh. Ninh haih njaaux, mbuo oix zuqc muangx. Mv gunv ninh dorh haaix nyungc daaih beiv bun mbuo muangx, da'faanh mbuo maaih hnyouv, mbuo ziouc haih duqv mv deix cong-mengh. Ziux mbuo daav nyei za'eix, ziux mbuo hiuv nyei jauv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yie hiuv mbuo naaiv gaux aqv, yie hoqc daaih camv aqv, yie muangx mienh gorngv daaih lauh aqv, yangh naaiv jiex yie mv muangx aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor funx, hnangv nor hnamv nor, mbuo hoqc hiuv nyei hnyouv caux mbuo oix maaih wuonh zaang nyei hnyouv, ziang naaic nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Weic zuqc mbuo mv liouh hnyouv daaih zaangh mienh gorngv nyei waac. Mbuo mv liouh mbuo nyei hnyouv daaih zaeng mienh njaaux mbuo nyei waac, zoux bun mbuo horpc zuqc maaih jaax nyei ga'naaiv siou jienv, mv baac mbuo ziang naaic mv maaih. Ging-Sou se daaih gorngv, zien-zien maaih cong-mengh nyei mienh se dongh waac laengz bun mienh njaaux, laengz bun mienh baav, bun mienh donv. Liuz aeqv, mv gunv haaix nyungc zoux daaih, horpc deix mv horpc deix, ninh yaac mv zeiz gaanv jienv gorngv cuotv daaih hoic zuqc mienh. Ninh haih zoux, haih longc duqv horpc ziangh hoc, haih caux duqv mienh njiec. Nyungc-nyungc dongh ninh zoux nyei mienh zungv a'hneiv ninh. Naaiv se benx cong-mengh nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih liuz cong-mengh nyei gorn, mbuo maaih liuz mv diuc jauv, mbuo ziouc haih benx guai nyei mienh. Se gorngv mbuo benx duqv guai nyei mienh, Ziouv zuqc dorh mbuo nyei maengc yietc kang jiex yietc kang. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic yaac baac, cong-mengh zungv oix beu jienv mbuo. Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc baeng norm muangx cong-mengh nyei waac, yaac oix zuqc bieqc hnyouv. Cong-mengh heuc jienv tov mbuo, mbuo oix zuqc mengh baeqc. Se gorngv mbuo lorz cong-mengh naaic hnangv mbuo lorz zinh nyaanh nor, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc aqv. Mbuo zuqc zimh lorz cong-mengh hnangv mbuo zimh lorz zinh zoih nor. Weic zuqc Ziouv ceix cong-mengh bun mienh, ninh nyei nzuih gorngv nyei waac maaih wuonh zaang, yaac bun mienh bieqc hnyouv. Ninh siou cong-mengh weic tengx hnyouv zingx wuov deix. Ninh hnangv torngv-baaih beu jienv ziepc zuoqv nyei mienh. Guai nyei jauv haih beu jienv meih. Bieqc hnyouv nyei jauv yaac haih goux jienv meih, aengx njoux meih biaux ndutv orqv mienh nyei jauv caux gorngv-baeqc nyei mienh. Cong-mengh se benx yietc nyungc jaaix nyei ga'naaiv. Ging-Sou zungv gorngv heuc mbuo zuqc zimh lorz hnangv mbuo lorz zinh nyaanh nor, hnangv mbuo lorz zinh zoih nor, mbuo ziouc duqv bieqc hnyouv nyei jauv, duqv mengh baeqc nyei sic. Se gorngv mbuo mv lorz, mbuo ziouc benx mienh hngongx mienh, a'duqv gorngv yaac a'duqv mv haih noic duqv ninh nzuonx daaih. Mv baac mbuo benx cong-mengh nyei mienh, Ziouv ganh oix longc ninh cong-mengh dorh jienv mbuo. Maaih hnyouv oix zimh lorz cong-mengh nyei mienh, ninh caux hoqc sou hlang nyei mienh, ninh yaac oix hoqc hiuv, oix muangx wuov deix njaaux. Ninh caux zuqc mienh gox mienh, ninh yaac oix muangx mienh gox mienh gorngv, oix muangx mienh gox mienh njaaux. Dangh ninh caux jienv fu'jueiv lunx wuov baan, ninh yaac a'hneiv muangx fu'jueiv baan gorngv waac, a'hneiv muangx fu'jueiv njaaux ninh. Ninh ziouc yiem ziex bung ziex louc haih duqv cong-mengh. Cong-mengh zoux bun mbuo haih bieqc hnyouv. Cong-mengh zoux bun mbuo haih mangc sic. Cong-mengh zoux bun mbuo haih bieqc hnyouv ziex nyungc sic dongh mbuo hnamv mv mengh baeqc nyei jauv. Mv baac cong-mengh za'gengh oix dorh jienv mbuo yietc kang jiex yietc kang nyei. Cong-mengh nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Yesu daaih. Ziouv Yesu ganh benx cong-mengh. Weic naaiv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv yiem haaix. Mbuo mv dungx bungx guangc fai bungx ndortv mbuo nyei cong-mengh, weic zuqc cong-mengh za'gengh jaaix orqc. Bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh benx mbuo ziangh maengc nyei gorn-ndoqv. Liuz Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, se gorngv haaix dauh mv maaih cong-mengh, heuc mbuo tov Ziouv, Ziouv ziouc oix ceix bun mbuo. Se gorngv mbuo mv haih bieqc hnyouv, mbuo mv maaih cong-mengh, mbuo yaac tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih muangx duqv hiuv, liuz bun mbuo haih mengh baeqc, weic bun mbuo mv zeiz benx ndau waac mv maaih cong-mengh nyei mienh. Ziouv oix bun ninh cong-mengh mbuo mouz laanh mienh, mv baac yiem mbuo mienh laengz zipv nyei fai mv laengz, mbuo hnangv haaix nor hnamv, mbuo buatc se hnangv haaix nor, doix Ziouv buatc nyei fai? Mbuo oix nyei jauv doix Ziouv oix nyei fai? Weic zuqc Ziouv ninh zoux cong-mengh nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv mbuo zuqc bangc ninh, mbuo ziouc haih bieqc hnyouv ziex nyungc. Mbuo mienh kungx gorngv cong-mengh, mbuo kungx jangx taux hoqc sou nzaangc nyei jauv, mv baac za'gengh zien cong-mengh yiem mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi, haih njaaux jienv mbuo, ken jienv mbuo, bun mbuo simv ndutv ndau waac ninh mbuo zaeng daaih nyei koux, bun mbuo simv ndutv ninh mbuo daav daaih nyei haangh hlopv. Ziex nzunc Saadaan ninh maaih ziex nyungc guv guaix nyei za'eix nduov mbuo mienh. Ninh manc-manc manc-manc nduov mbuo, nduov taux mbuo zungv ziangh haaix mv jangx zuqc ninh zungv tor mbuo mingh go haic aqv. Tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv seix zaangc cuotv liuz kaux Ziouv, mbuo ganh nyei cong-mengh se maiv gaux. Mbuo zuqc bangc Ziouv nyei cong-mengh, bangc yiem Ziouv daaih nyei, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux zien sic. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo haih duqv buatc gorngv, yiem naaiv seix zaangc se gorngv mbuo maaih Ziouv, mbuo ziouc mv zuqc ndortv buonv. Se gorngv mbuo kaux Ziouv nyei cong-mengh, mbuo ziouc maaih cong-mengh. Mv dungx bungx guangc cong-mengh weic zuqc cong-mengh gauh jaaix jiex jiem nyaanh, gauh jaaix jiex zinh zoih. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Mv dungx benx nqemh fai nzorng cong-mengh nyei mienh, mv baac zuqc benx bieqc hnyouv yaac laengz taaih cong-mengh nyei mienh. Yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz mv gunv maaih haaix nyungc, tov mbuo ganh caux Ziouv gorngv waac. Mbuo daux gaux fai mbuo caux Ziouv gorngv waac se mv zuqc zoux hnangv jangx ei jienv leiz nor, mv zuqc daix jai daaih caux ninh gorngv, mv zuqc mbenc orv mbenc diuv daaih caux ninh gorngv. Mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv haaix nyungc, dongh mbuo haiz hnyouv mv baengh orn, dongh mbuo haiz caa zuqc nyei dorngx, mbuo haih oix lorz dauh nziaauc doic daaih liuz gorngv bun ninh muangx. Ziouv se oix benx dauh nziaauc doic. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc mbuo gorngv mbuox ninh, baengh zaqc nyei gorngv, longc mbuo ganh nyei baeqc waac caux ninh gorngv. Naaiv se Ziouv hnamv mbuo, Ziouv oix muangx mbuo orqc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv yaac ceix ninh nyei baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.